Ito na guys, yung gawa namin. Yan. Yan guys, oh. Ang talas na kanya din. Paano itong lalaki ng haba ng iwan nito? Yan guys, oh. Yan. Ay, squeeze. Gusto niyo ba ito guys? Paluto kayo sa akin. Order na. Mura lang to guys. Aray, nakasok. Yan guys, oh. Yan. Dito lang natin kayo ilagay, no? Tapos, yan guys, oh. Lagyan natin guys ng... Ito na guys, susubukan na natin hiwain. Yung una natin niluto. Yan guys, oh. Parang medium well siya. Guys, oh. Masarap po guys. Lagyan natin dito sa ano. Ah. Ayan. Ito. Kamain ko na guys. Malinis naman kamay ko eh. Maraming maga. Yun nga. Ito nga na. Siyempre kayo bisita ko eh. Yan guys. Steak. So guys, oh yan. Wow, sarap. Hindi yan guys hilaw ha. Baka sabihin nyo hilaw yan. May pahiga. Yan o, guys o. Wow! Guys o. Tapos nito yun. Woo! Guys. Dito? Okay, go. So guys, lagyan natin guys ng sauce. Hatiin lang natin guys kasi doon sa isa sa tomahawk. Lagyan natin yung iba. Guys, wow. Yes. Guys, diba? Pampa-high blood ba? Pang pa-high blood eh guys. Namalengke pa guys eh. Buti na lang may ano dito, talipapa. Tapos, lagyan natin guys yung sauce. Yun. Bawal guys ang ano dito, high blood. Blood. Okay.